Arkanor zobinottú neeliyaré Bangladecór makamot cíkai diyé. Iínoré wafes goríbar mabalar mazé Mog bagiré golaiyaré mocora gorón nan zoruri. En hoór. Te e hotágan hoçé hoiyé dé noile, goto hailla uggúa Loucóre kounsir mazé uggúa zibá uggúa miting óiye. Hárottor mazé gura mikká, gura mikká uggúa miting ó. Bodda bana. Híbar mazé de asé, zibá uggúa American loi do General Assembly hoó. Híbaye hotá yián hoiyé, hén hoór. Te musolmanoré wafes goríbar mamela yiánor mocorar mazé zibá uggúa Bangladecór government ya itamada Doctor Yunus sáb, híbayó de asé hotá yián yar age, híbayó statement yián niyalaiyaré, híbayó de asé agree goijjé. Baade zibá uggúa Kobba Kulata Magar Ukata Antonio Guterres, híbayó de asé hotá yián hoiyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián tikka da mor bái yián post sibi dara giyé diya. Zibá uggúa Western news media asé, media híbattún tuli dóijje dahá zar, ar oinno oinno media ókkolottún tuli dóijje, Mog bagir media tún tuli dóijje post yiánoré. Te yiánor mazé baiththá gorí lekí, Mog bagir yiánor mazé ebbe lamba cúra gorí lekí wa. Ekkán media, uggúa media mazé dhoilla dhoilla lekí. Yián ekkán baiththá mikká hoté ekká asán óibo. Te ze bái ende fori tori faro bái, mastor bái, daktor bái, nizoré nize mafi so, maf di so. Ere hoódde hotá gín liyaré añárattú ki gorá foribó? Añárar generation or halot ki óibo? Añárar fuaindor generation, ane wala nosol ókkol aibó de, inor halot ki óibo? Bekkúne de asé maf di sai faribá, bekkúne buzi faribá. Buzar mutabek amol gorá foribó de. Te híyar baade yián de baiththá gorí hoiyum, hás gorí golot solot óile maf gorí diba, thani thuni Allah balaiba. Hoódde Bangladecór mazé foóñsi goi de musolman dukkíto ókkol Arkanor zobinottú neeliyaré Bangladecór mazé foóñsi goi de. Iínoré wafes goríbar mabalar mazé Mog bagiré golaiyaré mocora gorón nan zoruri. En hoór. Te e hotágan hoçé hoiyé dé noile, goto hailla uggúa Loucóre kounsir mazé uggúa zibá uggúa miting óiye. Hárottor mazé gura mikká, gura mikká uggúa miting ó. Bodda bana. Híbar mazé de asé, zibá uggúa American loi do General Assembly hoó. Híbaye hotá yián hoiyé, hén hoór. Te musolmanoré wafes goríbar mamela yiánor mocorar mazé zibá uggúa Bangladecór government ya itamada Doctor Yunus sáb, híbayó de asé hotá yián yar age, híbayó statement yián niyalaiyaré, híbayó de asé agree goijjé. Baade zibá uggúa Kobba Kulata Magar Ukata Antonio Guterres, híbayó de asé hotá yián hoiyé. Musolman iínoré Arkanor zobinor mazé wafes goríbar mabalar mazé Mog bagiré hámaha golaiyaré mocora gorá foribó. Kiyólla hén hoilé Arkan State hoóde, Yakan Pini hoóde, yiánoré hoóde, 17 wán, yiánor mazé 17 wán town asé, 17 wán townor mazé 14 wán town de asé Mog bagir átor mazé tará kobza gorí félaiye. Hétolla taráre hámaha, itaráre musolman iínoré wafes goríbar mazé Mog bagiré golaiyaré mocora gorón nan zoruri hén hoódde. Te zibá American loi do asé, híbaye hotá yián hoiyé. Zibá Bangladecór Doctor Yunus sáb, híbaye agree goijjé. Zibá goi de asé Kobba Kulata Magar Ukata Antonio Guterres, híbaye hotá yián hoiyé, yar age yó hoiyé. Toi híyar baade mor bái yián hotá hoilé dur, onora buzi faro buli acá gorí. Híyar baade mor bái yián, onora bekkúne dekór ze bái yián musafiri neilló, Allah dile de asé, ekkán dec dur óile ek kelas mane óiye de dur, demak bare buli hoór. Onora yó tura mura dekór. Fottí decór mazé ze, hás gorí Malaysiar mazé tinnúa koum asé, bodda majority beci ola koum, uggúa Malai, uggúa Cina, uggúa India. Toi bái yián Cinar bote Cinar tin community asé, bouta asé, Cinar bote, Cina koumor bouta. Indiat yó community asé, Indiar koumor bouta asé, Malaittú tó asé de asé. Toi yá mor bái yián, tará añáráre zodi wafes goródde óite gile, hondilla gorí goríbo de, ar iín zanor hefazot honóre, safety security táibo né, international force táibo né, ba de asé añárar community añárattú táibo né. Añárar tonzim añárattú táibo né, añárar vote añárattú táibo né, añárar citizenship, citizen right, añárar right zedún asé, oinno koumottú zendilla right ókkol asé, héndilla right ín beggún completely añáráre dibo né. Ín beggún añárattú tadarut gorí sai baade zonnán beci betor. Toi híyar baade mor báiyain, toi añáráre tará mouto gorí aré duñrai diyé de, genocide gorí, zohóm gorí aré duñrai diyé de, héndilla hodún añára koum. Toi añárattú héçe táile héçe majority óiye de añára ek lombor. Ek lombor majority óiye de añárar Musolman, añárar Rohingya ókkol. Yáni Mongdu, Busidong, Rasidong zin asé, inor mazé majority óiye de añára Musolman. Te hísabe añára agor dóilla lenda funda zaile óibo né, yar age yó bout motto héndilla de asé, repatriation gorí aré manúic ókkol Arkanor zobinor mazé loi giyé de asé, beggúnoré lenda funda loi giyé de. Yá loi giyé de hom, yá loi zaibo de beci. Edún manúic añára lenda funda keéngorí zaiyum? Ó báiyain, añáráre Mog bagiye, Mog bagiye Arkanottú hoor aní aré hoor findái, sendal findái, tikka matát di héndilla gorí loi zaile óibo né? Zar hoor tattú findí aré za foribó, zar sendal tattú findí za foribó, zar tikka tattú matát di za foribó, zar dórmor hotá taré hoó, zar dórmor hotá tattú hoó foribó. Buijjó né? Añára zodi agor dóilla lenda funda zaile, añárattú ódode fiça hái, mara hái, mori tori, bum félai, dum félai aré ódode Bangladecót aiyóre fara foribó. Bangladecót aiyóre morar bútore zibon haça foribó. Hétolla añárar Rohingya koumottún community self defense goríya tonzim hámaha táa foribó. Añárattú añárar vote táa foribó. Añárar citizen right zedún asé, edún beggún táa foribó. Añárar right ókkol zedún lofélaiyé, beggún wafes faa foribó, wafes aní diya foribó, hín beggún añárattú táa foribó. Te bas, héndilla óile añára Arkanor mazé zai faijjum deri. Añárar nize baze sendal findiyum, nize baze hoor findiyum, nize baze tikka matát diyum, nizor vote átot loiyóre, nizor tonzim, nizor community átot loi Arkanot góliyum. Yián óilde añárar right. Añáráre ódode agor dóilla zodi lenda funda no nizaileyó Mog bagi aiyóre hoor findái, sendal findái, tikka matát diyóre zodi añáráre gom banaiyóre zodi héçe loi zai de dekíle, íba no óibo. Íba no óibo honó ottót. Ódode tará añáráre mouto goríbo, añáráre ódode de asé harottor mazé, harottor mazé añáráre tará zalaibo, furaibo, añáráre duk dibo. Etolla mor báiyain hotá óilde eddur, onora beggúne buzí farer buli acá gorí. Allah dile beggúnore Allah e demak diye. Zar zar buzé te bála óile bála, zar buzé te bála hén hoó de murubbi ókkole keén keén hoó be hazor mikká. Ar ó, yiánottú onora beggúne buzí farer, añárattú keén gora foribó no foribó. Te ei hísabe ehón añárattú zibá uggwá hók jamat asé, yián baade añárattú ar honó ham nái. Añárattú ham yiánore beggúnottú mili zuli aró gora foribó. Ham yián eri di no faijjum. Ham yián eri dile añára dukkót fori zaiyum goi. Añárar tonzimore zodi añára eri di félaile, añára zodi añárar tonzimore hárai félaile, añára beci dukkót fori zaiyum goi. Añárattú honó uggwá kabba gulana maga aile aiyók, Mog bagi aile aiyók, ze aibo aiyók, añárattú añárar tonzimore átot loiyóre hotá hoó foribó. Añárar vote átot loiyóre, añárar tonzimore átot loi añárattú hotá hoó foribó. Añára lenda funda hotá hoile ham no óibo. Ese buzí farer buli acá gorí. Lamba ói giyé, maf gorí diyo. Tani tuni Allah bálai badi. Assalamu alaikum.